benikwazi uphakama mna ndiye tuck shop ndiyoqova 12,5 ndenza amagwinya ndithengisela abantwana besikolo thengisa ikota everything belingenamjojo mna uba hayi abantwana abangamantombi bazawuthini because ii-guys ebendikhula nazo yo bra uyoqova esikolweni uthengisa amatsheri ndithi no andinamsebenzi nanto mna if ndikwazile uba xa kuphela inyanga ndikwazi uthumela imali ekhaya. But I really want to sort of pick your brain when it comes to from being a bouncer at a nightclub to also becoming a businessman, aside from, you know, obviously meant be entertainment and stuff. So la transition in Johnny, and how did you work up to okay, now I'm a businessman now, from there to here? Ayikho ibhouncer enothi bepha ko-14 years uyibouncer because uzawunyuka you go to the gym ufit utotoni but i-age izawuhamba ingavumba iba seziklabhini. I decided to register a company, but the number of artists under Menpe Entertainment so go 70 something. How can you have 72 people that you still have to feed, that you still have to pay certain things like radio plastic? Yeah, also have to register them on, you know, platforms like Samro. But one question I really want to ask you is, what is that one thing that you feel like Eastern Cape officials are not doing good and that you feel like can actually be able to do good to uplift the industry? Abantu babona ubutye be-Eastern Cape bathathe bahambe bayosebenzisa kwii-provinces zabo. Abantu batyeba ngabantu base-Eastern Cape. Kwenzeka kanjani between you no-Andile Siko? Wabaleka? Ifluku zakugcwala umoya? Ndiyayiva idumile le nto kuthiwa ndibaleke usiko. Hayi zange ndibaleke usiko. What's up, beautiful people and fellow primates? Welcome to the Men Be podcast, man. As you can really get to see that I'm actually not alone right here, man. Right here is the most successful, the village boy popping, Kaskini Sahutura, the legendary, man. Lisa Sitlas. You can really get to see, man. I'm not alone out here with the beautiful co-host. What's good? What's good, what's poppin', everybody? You know it's your girl, Sisa Kontlazi, a.k.a. the pretty host, a.k.a. Scarlett, R-A-double-D, without the double Ds. Welcome to the Men Be podcast. We have quite an episode today. Yeah, for sure, man. Right here on this very first episode, we do have a powerful guest, man. You know, this person is assigned to the Eastern Cape, you know. Yeah. He's actually been doing some ventures which are actually so, contributing to the young people, man. You know, an entrepreneur, manager, artist, man. You know, he's been doing some really wonderful things. We're just going to have a really beautiful conversation with him, and I'm pretty sure that you guys will love it. Yeah, not forgetting that he's the reason why we even have the podcast, you know, because we talk about empowering youth, especially the industry in the Eastern Cape, but nobody's actually doing something. But you know what? I'm actually going to stand up and do something for the youth by the Yeah, that's really great, man. Otherwise, you guys, welcome. Here's a Lintlong Madot. So guys, TED talk about everything. I'm pretty sure that you guys also want to get into the ventures. You guys just have to make sure that you subscribe and everything, and all the updates, you get that here. Yeah, and don't forget to, you know, press notification button so you guys are notified every single time we drop a new video. That's really great, man. Otherwise, nali is Lintlong Madot. Kunjan, sitisa now namhlanje on the very first episode. Yeah. Masibonga. I can proudly say that a lot of kids from the Eastern Cape got to really find a great platform, you know, for them to actually, you know, voice out their talents and stuff. You know, not only that, man, I think one thing I want to touch base more on is just about ukukhulela eNgqeleni, you know, because obviously like growing up in eNgqeleni can be really hard, you know, like how were you able to position yourself to where you are now? Because obviously some people maybe don't know that you were once a bouncer, a camera guy and stuff. Like, they see the success, they don't see the journey. Yeah, that's the thing. Like, how was that transition from ube bouncer, ube lapo abukhona namhlanje? Because I think a lot of people would love to actually be in light with Landole. Ndifuna uqala ndithatshe ke kula nto uthetha ngayo yaseNgqeleni. Umzekelo, abantwana ukukhulela emakhaya kunzima kakhulu. Ngoba okokuqala kuba nzima usuka kwilali yakho ozalwa kuyo ukuya kwitown yakho. Thetha ngeNgqeleni usuka kumelalini eMphimbo ukubheka eNgqeleni etown. Nalo Ngqeleni akho nix kwapha kuyo. So i-opportunity ezinje kuba nzima kakhulu bungafika kuzo. Ngoba from eNgqeleni funeka utravelishe to East London. Uba ungenanga East London kukubhokoxela koDurban okanye uqabele koGauteng. So indlela yoba ndidecide uba ndisuke ezilalini ndizozama ubomi baselokishini banceda kakhulu.
because ke ewe ndingathi indlela yam kangibe lula ukuhlala kwi-city without your family uhlala nje kwimember esuka apho usuka khona akufani nohlala nefamily yakho. So nawe sometimes ufuneka uprovide ukungena uphethe 12 koma yemilimili ukungena ngenye imini uphethe 2 kg yenyama ukungena ngenye imini ushiye noba i300 uthi makuthenga umbane uyabo uzama nje ucontribute pha. So into ibikwazi ba ukwazi ba xa uyindoda hlala eziklabhini ubunalo lo chance basesikolweni xa usuka esikolweni ube seklabhini uyabo uzame nje uba ukwazi ukuba nento. Yeah, for sure. There's something really powerful that you've got to speak about. I think any endo that I really want to touch base on, which is very important, like how were you able to actually stand firm, you know, and continue with what you're doing? Because sometimes, obviously, as people, we do have issues that we face emotionally. Okay, sure. You know, right now, I'm quitting everything. You know, this podcast, I'm quitting it because I can't do it. What is that one thing you'd actually say that really got to motivate you into carrying on? Because obviously, like, when we actually get certain moments which are of contempt, but when I, as women be personally, you know, is like emotionally, how were you able to motivate yourself and say, okay, sure, every day and make sure that I make things happen? Into yanimotivateayo mna anothi noba i-motivation ndandingena choice xa uyi-breadwinner because the time decide ushiya ikhaya utata wami ebephelelwe ezimayini. So xa kuphelele utata bekundim indodana ekhoyo engathi indalana. So andinothi i-motivation ndazixelela xa bafuneka ndiswetile ebomini ize ndibe right ngoba akekho omnye umuntu ozandimela. Andinabrother indala kum utata uyaphelelwa and uagile likumdala ngoku fanele kube ndimo ozawuprovide endlini. Yiyo into yandixela uba noba ndilele noba ndenzani mandiqiniseke uba ekhaya babheke kum. Yiloo nto ndaphela ndisenza yonke into ebomini enokwazi uba ndifumane isenti kuyo. Bendikwazi uphakama mna ndiye etuckshop ndiyoxova i-12,5 ndenza amagwinya ndithengisela abantwana besikolo ndithengisa ikota everything. Belingenamjojo mna uba hayi abantwana abangamantombi bazawuthini because ii-guys ebendikhula nazo yo bra uyoxova esikolweni uthengisa amatsheri ndithi no andinamsebenzi nanto mna. If ndikwazile uba xa kuphela inyanga ndikwazi uthumela imali ekhaya ndikwazi uzithengela into yonxiba ndikwazi usurvive ndigqibile enye nenye ndayibona xa sendiphumelele. That's actually that's really something because we live in a pressure whereby they're not looking serious but okay the static of it you know, so it's really nice to hear that you were straight with, you know, your goals as well and the dreams that you had. But I really want to sort of pick your brain when it comes to from being a bouncer at a nightclub to also becoming a businessman, aside from, you know, obviously you meant be entertainment and stuff. So la transition journey, and how did you work up to okay, now I'm a businessman now, from there to here? Lo transition. Andinothi ndingathi mna yaba smooth kum because one day ndathi xa ndibona okay ayikho ibhouncer enothi ibe phaa ko-14 years uyibhouncer. If ayikho enye into eza kwenza ube nento engenayo izawuba khona iproblem because uzawunyuka you go to the gym ufit utotoni but i-age izawuhamba ingavumi uba iba seziklabhini. I decided urejistarisha ikhampani. Ndiyazi uba ndizawuba nekhampani yam yee-bouncers endizawuthi xa ndiphelelwa ibiqala ndingene eziklabhini ndiyazi uba eklabhini ufaka mna. I registered that company. Luckily ngeveki kwakuphuma ngayo i-CK yam ndadibana nomntu ofuna nee-bouncers eklabhini. Phofu eklabhini endandihleli kuyo ndabona kusiliwa nje. I approach i-owner yeclub ndathi hey ndingakuzamela mana abantu abanonceda le nto yenzeka apha. Wathi laa mntu uqala this weekend. Kwaba kungena kwam. Ungena kwam kwi-bouncing ndayi-extenda ke ngokwekhampani ndafaka ne-security i-guarding. Kulapho ke ngoku ndabe ndingena khona kwi-industry ndabe ndingena kwi-business. Zange kubekho magingxigingxi because ndandingena ngento endiyaziyo i-bouncing.
ndafumaniseka uba xa uyibouncer awukakwazi uqualifya as i-security ntontoni. Kunee-qualifications ofuneka uzifumene ukwazi uba ke ngoku ne-security company. Ndangena kwaba kanti ndiqala ibhizinesi ekwakuyi-Main B Security Services. That's really powerful. This is such a very beautiful journey, you know. And man, look, like in most cases, people actually do try to put themselves in the greatest ventures and it doesn't always work out. You know, it's actually great to have someone like this, you know, in the Eastern Cape who's actually uplifting the kids and stuff. Because, you know, Men Be Entertainment is like the first record label, you know. Like, I think it's that, you know, and that's something really great. And I'm pretty sure that we do have kids who are actually out there would actually love to cement themselves through this initiative and platform. Would you say ngoku mhlambi like Men Be Entertainment, is it looking for certain people okanye like ihamba kanjani for like all sign-ons and stuff? Yeah, mandiqale ke sivule esi studio ke saqonda masinike i-chance i-artists zase-Eastern Cape ezingathi zinetalent. And ke ngoku ndingagqilanga kwi-artist esezisazi ezinolwazi. Ndifuna uqala abantwana abane-voices, abanetalent, abatsha kwi-industry. Because ukusebenza nomuntu okudala esebenza uyasokolisa. Ngoba unento ethi sasisithi thina ngexesha lethu. Abe lo muntu ewile boom, funeka evusiwe. But uzawuhamba uxelele uba sasisithi. La sasisithi wakhe wamenza waphela esiwa. Bendithanda abantwana abakhulayo ke uve kuthiwa yo hayi ulinganiswa uZahara ucula njengoZahara kakuhle, ulinganiswa uBrenda Fassie, thatha ababantu batshintshe ubakhuphe uBrenda Fassie ubufake ubuyena uthi ucula wena, bhala ingoma yakho uyicule wena, yeka uBrenda Fassie, uBrenda Fassie uyidlalile indima yakhe saphila, yeka ulinganisa uZahara uyidlalile indima yakhe saphila, wena iba nguwe kucule ingoma yakho. So siqale njalo uchekisha italent. Abanye ke ngoku xa sibona ba siqalile sivelile kwi-socials kuthunyelwe uTikTok uba yes sibone lo TikTok omntana othile usendaweni ethile okanye emthatha lo usendaweni ethile phiphipi. Sizama icontact sidibane naye simtroke azofika apho kwaMen B Entertainment simnike i-chance simbonisa sibonisa italent yakhe sitsho sithi hayi unetalent. Yeah. Apho sisayine up to basibe today siku-50 solid artists esithetha ngazo, but the number ye-artists under Men Be Entertainment siko-70 something, but esiqiniseka ngazo sizisayinile sibophile ziyi-50. That's something really powerful, you know. This is actually a lot, especially depending on an individual and also not having like the government really supporting the initiative. Because I'm really just thinking about that. How can you have 72 people that you still have to feed, that you still have to pay certain things like radio plans? Yeah, also have to register them on, you know, platforms like Samro and stuff. That's really a lot. But something I really want to also touch into, like, what is that one thing that you really feel like the Eastern Cape officials can do better into uplifting, you know, because I feel like Eastern Cape is really lacking in certain ways. Like we do have people who are talented, who can do better. You know, there's talented people, you know, actors, you have, you know, actresses and stuff. What is that one thing that you feel like Eastern Cape officials are not doing good and that you feel like can actually be able to do good to uplift the industry? I-officials zase-Eastern Cape uba zingasincedisa sizame uthatha serious abantu base-Eastern Cape. Andithethi kwinto ezithile, andithi abenzi into bayazama bona. Ubungaya kwi-film industry, the best actors eSouth Africa ziphume Eastern Cape. The best actors kwi-South Africa yonke ziphume Eastern Cape. Kodwa akho nenye ifilimu okanye imovie ekunothiwa yalapha Eastern Cape. Kusuka abantu bangaphandle bazokwenza izinto eEastern Cape, bahambe baye kwi-provinces zabo. Abantu babona ubutyebi be-Eastern Cape bathathe bahambe bayosebenzisa kwi-provinces zabo. Abantu batyeba ngabantu base-Eastern Cape. Uzawuya emculweni ufumanise the top artist ezifana noZahara nabanye endinganobagqiba babiza onokwazi nabanye, the most of them baphelele phi eGoli. Ngoba eGoli bafike bamanyelwa banikwa i-opportunity. If sinovala apha Eastern Cape siqiniseke njenge-KZN anobe ndijikeleza, KZN is doing very well.
i-KZN imali yayo igalela kwi-artists zase-KZN. Kukho i-festival e-KZN, i-line-up uzayibona uba yi-KZN. Kukho intoni uzoyibona uba zii-artists zase-KZN. Uba i-KZN ikhupha imiliyoni for i-artist, izawuphelela phi kwi-artists zase-KZN. Loo nto ikhulisa ntoni? I-KZN. Uba ungaqaphela apha kuzawuba kwifestival enkulu, uzawufumaniseka uba i-most ye-artist ziphuma ngaphandle, and ezi artists zibhatalwa imali eheavy ziphuma ngaphandle, kuqokelele nje abantu abambalwa napha Eastern Cape banikwe nje ezentshelana. Loo nto ithetha uthini? Ngeke idevelopheke Eastern Cape ngoba yonke imali yase-Eastern Cape iphelela kubantu bangaphandle. Ubi official ezingazama uyiqwalasela loo nto, especially kwi-event ezenziwa ngurhulumente. Andizungena kakhulu kwi-event zabantu ze-individuals, ngithetha nge-event ezenziwa ngugovernment. Akhokelise phambili ugovernment abantu bakhe, i-donations okanye ezo funding bazikhuphayo bazigalelele abantu babo, bamonitorishe uba zibenefitha kangakanani ii-artists zase-Eastern Cape. Because ungayikhupha imali, but if you are not monitoring imali oyikhuphileyo uba yenzeni, nalapho sisezawuqhuba sikhala. Because omnye umntu uzawunikwa 300,000, into ezawuyenza umntu kuyothenga imoto. Akho nomnye umntu amkhulisileyo, akho nomnye umntu anothi hayi kule mali bendiyifumana ku-government abantwana bakanga ndikwazile utshintsha ubomi babo, awuzuyifumana loo nto. So, touch a key point that actually nami ndicinga ke silento sisincokole ngayo is about lack of funding, ne? Okanye rather, allegedly, kuthiwa funding yakhutshwa from, our Department of Arts and Culture, but, the alleged corruption actually plays a role of engayi kwezi sectors deserve. So when, in your opinion, how do you feel like singakwazi ucombat loo so that artists sikwazi sifumane izinto? Because one of the big things is that artists azinanto yogodusa kumawabo, umuntu anganetalent but if there's no food on the table then iyafana ngathi ndayenza useless, yebo. So when yeyiphi mhlambi into noyicinga uba okay, no, this is how we can combat it, this might be the solution esinokwazi implement? Into yokuqala kuzo zonke into ofuneka sizenzile, andifuni sikhalele kakhulu eside le i-workshop okokuqala ziyafuneka. I-workshop ziyafuneka because zikhona i-artist ezilenza ixesha kwi-industry, uzibona bazilenzile ixesha, kodwa xa ulandelela ujonga xa sephumile ehleli phantsi umbona uba lo muntu uyasokola ngenxa yantoni, kange afumane i-workshop uxelelwe uba nazi i-advantages zalapha, nazi i-disadvantages zalapha. Abanye abantu bacinga uba i-artist, uzube i-artist ephumeleleyo funeka ube kanti uzawusebenzisa iziyobisi. I know abanye abantu iziyobisi bangena kuzo kuba befuna i-energy, because ezinye umzekelo ungafumaniseka uba ezinye artists banee-gig eziyi-5 ngobusuku obuyi-1. Ufumaniseka uba laa mntu ngeweekend uzawugiga iigig ezingapha ko-15. So i-energy uzawuquba azakhangelela i-energy funeka emuncise umgubo, funeka efakele into kwi-energy drink yakhe azokwazi babe fresh. Zizinto efuneka silwe nazo ngoba laa migubo yenza abantu fresh yile igqiba ipokotho. Uzayityiswa laa nto kwi-recording label okanye yiloo manager yakho ikutyisa ezaa nto, uperform. Mhla ufuna imali yakho, xa sowuxelelwa ngemali yakho kuzawuthiwa uyakhumbula ngemini ethile uperforme endaweni ethile ufumana into ethile, uyakhumbula ngemini ethile ufumana imali, sowunikwa ngoku i-bill. Uyayiva? Okwesibini, unganikwa information right xa ufika endaweni, ufika apha kwa-Man B, uMan B ukunika iroom apha kwakhe okanye ukukhangelela indlu yakhe epha, akakuxeleli uMan B indlu yakhe le, uthi yindlu yakho, uhlala kulaa ndlu wena. After 3 years xa ufuna imali zakho ndithi okay ufuna imali zakho fine, sesibambisana ngoku. Ndithi uqala ngedate ethile behlala kulaa ndlu, laa ndlu iberentwa, zange ndikuxelele loo nto. Nawe wa-excited because ufumana indlu elokishini ene-swimming pool, yonke into ikhona. Ngee-weekends ndiyafika kwenziwa ibrayini kushiye nesitaki semali, andikuxelele uba yothini. Xa sendididaktha imali zakho ndikushiya u-empty, ufumaniseka uba instead yoba mna ndikunika imali funeka kube kanti nguwo owamna. Uphele ubuya ke ngokuphaca ekubeni kwi-industry ubusenza i-wonders.
unxiba impahla expensive ogushi awubazi uba basuka phi ndiyakunika nje andikuxeleli uba ngenye imini ezi zinto ndikunika zona ndizazidizdatha kuwe wena uphila ubomi obumandi nje uyaflya ubheka ngapha ubufuna noba uyapha kufutshane kuthiwa no you can't walk ukhona Uber yayiva thatha usuka ngo-Uber bani ufuna ubheka phi yonke into yakho uzawubalela ii-flights ubalelwe everything oke wayisebenzisa ubuye uhamba yilaa nto ndithi abantu bafuna uworkshopha yonke into xa ungena kuyobuza uba le nto ayizufuna ndiyibhatale na ube nento ebhalwe phantsi esisivumelwano uba uthi uyanika indawo yohlala for free because ii-artists zethu zibulawa kukuba desperate uthenjiswe ngamadlelo alihlazo ndandu yuzwe ibe worse ke ngoku kwaba bangamantombazana kuthiwe wena abantu ngakufunela i-interview pha uzawungena e-TV ungene ePP ungene phaya okokuqala uzawusetyenziswa ngantoni ngematrasi awusenasey ngoku ufakwa ngapha nangapha kanti lo mntu xa sefuneka ubhatelwe nemali uzaphinda afuna ukudidakthela yile nto ndithi abantwana bethu bafuna inantsika nalapho sino-government sine-department ezikhona for ujonga ezo nto ebefanele bakugalelwa imali kube kwii-workshop ezibizwa kuthathwe the acts le nto ndiyenza apha kum kwi-entertainment ndithi uba ndize ne-legend umzekelo bendinoDanger apha bizi artist zonke ndithi Danger uyaziwa ngebig nas ubuhamba lonke ilizwe khawuxelele aba bantwana ii-advantages nee-disadvantages zalapha kule industry athi yho ziyakhala kule industry ungabona abantu phaa kwi-social media ingathi baphila kamandi abaphili kamandi yakwazi artist ulala 3 days ingatyanga isokole into yonxiba inxityiswe ziitshomi ziyakhala kule industry wena uzawubona umuntu kuthiwa usuke eGoli uphaphatheka ufuna eGoli kanti uyosafarisha eGoli zizinto ebefanele baziyenzeka ke ezo kube kwi-workshop okokoko kufundiswa abantu uba uhlobo lophatha imali xa ikhona imali engena kuwe yenzani fundisa u-investor because imali ye-artist mos xa sowulenzile ixesha ubunegig eziyi-5 zakunikeza pesenti zakho okanye ulala ne-100,000 uzibona uyi-big boy akho nto uyenzayo wena xa ufika eklabhini uzawubona uba nguwo lawula iklabhu uthenga itafile zoma-30,000 nguwe ibhos apho ufike khona kanti bubuthatha imali uyazi uba uyibeka endaweni ethile for i-investment zakho xa kufika ixesha lobuphelelo emculweni uyakwazi utshintsha ubomi zizinto ezo ezifuneka zenziwe kufundiswa abantu ngobomi uba ngeli xesha usakwaziyo ukwenza imali investa imali yakho phi ukwi-properties ukwenye into kodwa mayibe khona apho uyazi uba imali yakho uyigcine khona ikwenzela into not ublowa imali eziklabhini not i-competition yamantombazana amahle uba hayi ubana kanoJola Chereni ndizawukhangele nje mna because imali ikhona that's why sithi i-excellence ka-artist zethu uzibona kwi-history akubalisele umuntu uba yho ndandikwazi mna ulala nge-weekend eyi-1 ndandikwazi ulala ne-80,000 uthi for xa ucalculate for iminyaka ekulaa industry futhi evutha befanele uba unee-millions ebhenki but akananix ufuna uncedo because kange kubekho umuntu umgadileyo nalona uphantsi kwakhe akanamsebenzi na into ayifunayo kuyifuna italente yakhe so bekulapho ndithi ke ngoku that's why ndifuna abantu base-Eastern Cape ngase babe lapha ekhaya izinto zenziwa apha uzothi ubuyalamba phaa kwa-MNB uthathe iteksi cheap ugoduke ukuyohlala nefemily yakho ufumane ukutya efemilini yakho. I think that's a very you point enkule because you see a lot of artists that we grow up loving, you know. And then Ufumansba, they post these things that they are now struggling and everything. Buzi question, but what exactly happened? Because like you grew up to them, like Lozola 7, you know, like you grew up listening to him, like oh, it's just this big artist and stuff. And then Ubone post, is struggling, they're sick, and it begs the question about what happened. Like, didn't you have a label that was actually, you know, supporting you and everything? Like, once again, Doni, and so see what actually happened. So it's going to be label versus artist, and so see as Inyan, you know. So in the by artist, even information is very important because at the end of the day, in knowledge is the one thing that no person can take away from you.
So rather you know your worth as an artist about another ambitious entertainment saga, son. Yeah, It's really makes sense, amazing. you know. So, sithachile mos in terms of the business side, but recently you ventured into a film industry. So, indone kwenziwa qonba out of zonke izinto amazing uzenzayo ba mangene koqala film and zesiphi izinto so esinolindela mhlawumbe is there a movie that's already been made okanye that's going to be made? Njengoba bengitshilo ndathi ebomini ndifuna utrya everything. And ngakumbi into okuxokiweyo kuyo kwathethwa kuyo kwathi hayi kunabantu abaxhaphazekileyo kunabantu abathintini. Umzekelo bungaqaphela bengekho kudala kukusise bekwavela apha ebethela idonation. Usisi Ntonto Ngxoli ube actor simaze kakhulu and actor kwinto ezininzi kakhulu but unga understand uba why kuzavela kube nje ngexesha elifutshane. Nalapho isaya kulanto bendithetha iyafana nalanto bendithetha ngayo umculo ngoba abantu ngaba lapha ekhaya uba bayagqilaza bayogqilazwa phi bagqilazwe eGoli and ufumaniseke uba eGoli ngeke uhlale njengathi basikwazi uhlala uthi ndihlala kwifriend okanye ndihlale kwisihlobo sam eGoli every day apho uchophe khona uchophe ngemali xa uhlafuna ubethe epokothweni so ndiye decide make ndizama ungena nakulento ndibona uba singakhawulelana njani naba sebanamava xa sibasondeza sizoyenza aphi lento apha ekhayeni ngoba ubungaqaphela ufuna utshoka italent ise-Eastern Cape italent Eastern Cape ingade yona ndawo yenzelwe italent ngoba umajonga naku-government the first president wabantu abamnyama uphume e-Eastern Cape the second president we-country uphume e-Eastern Cape yebo so kunideka nje uba kudityane so ndaqonda uba make ndiyitraye le nto yefilimu because aba bakhona abantu bomculo bakhona abantu bedrama entontoni makungabikho bantu bazawuhlala bathi akho nto bayenzayo siqalile siyenzile movie and siyikhuphile sayisezindaweni kubhizinisi kwezo processes zayo ngoku and ke ngosilindele ukwenza imovie ezizaba more professional because sizawu-involve abantu abonobuchule kwi-filming akudala beyihamba le ndlela. So ngathi mhlambi yephi umahluko okhoyo between the music industry and koqala film since so experience both yephi ngathi yona challenging kuzo zoyi-two? Ayikho ngohluko ziyafana ngoba bonke bahamba ukubona uhlobo esirespecta ngalo umuntu ovele e-TV every day masumzekelo kukho into ezifana no-generation ufumaniseke uba ukhule lo muntu ku-generations wade waguge ku-generations kodwa kudibana naye kuthiwa uliphara cala kwendlela yabo loo nto leyo iyafana nasemculweni ke ukhule udlala ingoma kabani kodwa udibana nalo muntu ehamba ecela engqiba ecela cala kwendlela so akukho mohluko phakathi komculo ne-acting yonke into zonke into zifuna i-monitoring zonke zifuna i-workshop phambi ngoba umuntu oyongena abonise uba advantages and disadvantages uba uhamba ngale pace uzawubethakala phi ngoba kuzo zonke le nto yazi abantu kunento ene-understandiyo abantu xa beqala uba famous bayayeka uba ngabo babe yenye into uyayibo bayayeka uba ngabo babe yenye into ufika umuntu ngawunokwazi nothetha naye abanye sotyhalatyhalo abanye abazi bantu yabo macalonke ke emculweni nasefilimini once umuntu wangathi unento ene-TV uvela umbona uba abantu ngathi bayanuka abanye abantu iqala phaka iproblem funeka uyazi uba ipace ohamba ngayo uhamba ngeyiphi ipace yile nto ndithi ndimema ugovernment wethu angenelele kwezi zinto ugovernment akunyanzelekanga uba kanti uzawufaka imali ugovernment ukwenza i-workshop kuvula ingqondo zabantu sibonise uba i-industry ilolu hlobo i-benefit kwi-industry nathi inantsika ukutshabalala kwi-industry nako ngoba zonke into zikhona yi-fame yimali but kwakula nantsika nokwenzakala kukhona uhambe uyoba broke uzibona usematyaleni ongakanga uwenze because uzawuthi usamkela imali engafunekanga bahamba nge-X5 ufuna uyothenga i-X5 ngoba wenzela ntoni abantu udibana ne-artist ekudala kwi-industry enemali yayo eGoli ihamba ngentontoni kuthiwa zintoni ezimoto ezinkulu
mhlawumbe haval kanje. No ezinto Posh. iPorsche intontoni ufuna ukhompyutha uthathe imali yakho uyohamba uyozenzela amatyala ePorsche kanti laa mntu yena uyayazi i-backup yakhe yintoni okanye laa mntu laa moto uyithenge cash wena uyovula ityala lePorsche ongazulasta ne-2 years ubhatala laa Porsche izothathwa kuwe kuze kwilebhele kunxibene emzimbeni ubone ubani uba unokudlulwa ngubani isitula sonke uyothenga ogushi abaza kubetha ogushi uhlale ecala kwendlela funeka uzazi ubungubani usukaphi uyaphi irace oyibalekayo irace oyiselectelweyo awubaleki irace engeyo yakho into endishumayela qho awunothi uzayobaleka iComrade Marathon uhambe uyotrainela i-Two Oceans ngoba eza race azifani azibalekwa kwindlela efanayo awunothi uzawubaleka u-40 kilometers utraine nabantu abazawubaleka u-10 kilometers uzaziqhatha ucimba untswempu kanti ubaleka nabantu abarongo yebo so yonke into ifuna wena uzazi uba ndisuka apha ngoku ndiyapha yintoni endiyoyifuna pha ndifuna uphuya ndiphethe ntoni apho ubuye lapha uyayiqonda andithi mna umuntu xa ebona i-opportunity angangayo eRhawutini go uqiniseke uba igrabha le nto uzoyifuna eRhawutini ubuye uzoyilima ekhaya ukhulisa abanye abantwana but loo nto ngenziwa yintoni xa sinosusa esi sifo sofuna uba ntswempu wedwa because thina umuntu once wavela kwi-podcast wavela ezitivini usoloko efuna kukhonzwa yena uyebo kanti kumandi ubuya ucebisa abantu guys ingozi yapha napha yile ingozi yapha yile ingozi yapha yile lena into ingakudestroya le uyebo Yeah, to make it a full circle moment, ndingathi considering where you come from, what you've gone through and where you are now, if you're on a point of driver kakhulu when it comes to abantu bakwezi age zethu ke noliso abancinci, especially aba basuka kwamakhaya, I wouldn't say disadvantage, but abangafani namanye, you know, like young black children. Penalty that you want to tell them so that bias, but they can get to where they want to be, get to where you are, can even surpass you. Yeah, well, they just have to keep it in their mind. Eyona nto ndithetha okoko ndithetha apha kwi-artist ezizilapha ngaphakathi kwa-Man Entertainment. Ndithi mna yazi uba yintoni ekususe kokwenu why ukule ndawo kuyo ngoba ungaqaphela nalapha iyenzeka loo nto umntu alibala uba yintoni emsuse kokwabo walapha zazi uba yintoni endisuse phaya ndizisapha ungayenzi lento ye-competition nezinye artist don't compete qhuba indlela le yakho yenza lento uze kuyo because once wacompete uzawulala ngenyembezi every day yabo and xa nizi-artist soze ubizo lwenu lube ngemini eyi-1 okanye ngonyaka sawudutyulelwa yi-artist eyi-1 eza kwenza uba yonke le mali wesito nguMan Entertainment ibuye ibuyiswa ngumntu oyi-1 and laa mntu lo simbonayo bubuyisa imali funeka sifokasile sa-investa kuye ezi khampani uyayiva singayenzanga imistake si-investe kulaa mntu aphumelele uzokwazi nawe xa ubuza ubucula apho uthi ndikwa-NMB le ikhuphe ubani wengoma ethile ube proud ungabi namona umnqwenelela ngoba ngenye imini izawuba nguwe ngeke nisuke ngexesha elinye umzekelo ndibenzela umzekelo esikolweni ningena nonke ningene ku-grade ntontoni phaa ko-grade R niyophuma nonke kodwa omnye uzawuba lipolisa omnye uzawuba yinesi omnye uzawuba yi-security omnye uzawuhlala endlini angenzi into omnye uzawuthengisa i-apile ecala kwendlela uyayiva so zazi uba yintoni endikhuphe endlini ndayongena kwaMan Entertainment ndifuna uachieve ntoni kwaMan Entertainment xa ndibuyele ekhaya kufana nee-artists eziphumayo ke kwezinye iiprovince ndisuka apha ndithathe isigqibo soba ndiyofuna le nto endicinga uba nayo xa ndibuyele ekhaya ndizawubuya ndiphethe ntoni. That's Really really amazing. something powerful for sure. But one thing I wanted to ask you, because you actually delve into so many things, you know, movies, you know, music and certain things. But
how do you feel like you'll be able to juggle around izinto ezininzi? Like uzokwazi njani ba uzenze zonke at the same time? What's a way or a strategy that you feel like is going to work for you so that ungabikho nto ethile mhlawumbe ezosilela? Ayikho into yokuqala xa ukwezi zinto usenza zonke ezi zinto, even myself uqala ngedolo phansi uthandaze uthi Thixo le ndlela ndizayithatha ndicela ungayihambi ngobulumko bam, ndicela ukhokelwa nguwe, i-guidance kuThixo nendlela kuvulele kwiminyango onkqonkqoza kuyo. Xa unokha kodwa inokho mayiviwe pha ngaphakathi mayibe kaThixo. So loo nto leyo yona nto ndiye ndiyithethe ngokamandla ebantwini. And okwesibini yile nto ndithi i-competition iba yi-problem, ibulala into ezininzi ebomini bomntu. Sukopa uliso because awuyazi backup kaliso bithini, yiba nguwe. Xa ubona umuntu onomkrweca ukrweca umuntu uthi bra kule ndlela ndihamba usahamba kakuhle xa unjongile kuthi hawu usaqhuba kakuhle gqithi, qiniseka utatsho omnye. Abantu ababini nabathathu abanothetha into eyi-one kanti bayaxoka. Uyabo? Wafuna amancedo, ufuna amacebiso, kulapho sizawukhula khona ke ngoku. Ngoba akekho umuntu othi ndiya entweni guaranteed into yowini. Le nto ifana nebusiness, abantu bathatha ii-millions ba-investe because kwibusiness uqala uluza imali uze wenza imali. Uyagalela nje usithi Thixo please ndiyacela isuke ngenye imini idubule ubone sobizwa ngemillionaire okanye ibillionaire. Ngabantu abathatha i-risk. That's why ndisithi yonke into ke funeka u-invite uThixo ahambe phambi kwakho kuyo yonke into oyenzayo. Yeah. That's absolutely amazing, hey. So for abantu mhlambi that actually are interested in mhlambi contacting UMNB Entertainment, you know, mhlambi bafuna uthumela i-audition tape masitsho ke banga, where can they get in contact with in terms of UMNB Entertainment Music? UMNB Entertainment unazo i-socials zakhe zigcwele yonke indawo. Pha uyangena kwi-inbox nenamba ikhona, uyakwazi kwinamba ye-UMNB Entertainment ushiye nje lo myalezo wakho. Ngaba babuyela kuwe bakuchekishe. Abanye abantu ke baye balwe bathukisa bathini. Phaya sidilishana ne-millions abantu base-South Africa abafuna uza ku-UMNB Entertainment. Le nto siyenze sisithi siyenze le-Eastern Cape, kodwa ngosine-artist eza ngaphandle kwi-Eastern Cape esimane sizithatha. Eyona nto ndifuna uyithetha asizuthatha wonke umuntu ngexesha eliyi-one. Sizawumana abantu sibanika amachansi ngamaxesha ohlukeneyo. Siyafuna unceda but asinonceda wonke umuntu. That's why singakhuthaza basithi wonke umuntu uzawuphelela ku-UMNB Entertainment. Zikhona abantu abanazo izinto ezizamayo nakwi-areas zenu ngenani. Xa ubona uba hayi ke nyani ngoku hayi akho nto iqhubayo uyizonkqonkqoza but xa kuthiwa linda uziqhelisa ulinda. Ungathi hayi since le nto yayivuliwe nkqonkqoza ayinguwe wethu setyhwini abantu abankqonkqozayo. And xa kuvulwe umnyango kuvulwa umuntu kumanyela ubuthini anikwe lakhe ixesha njengoba nawe xa ufikile uzawufuna lakho ixesha lobumanyelwe. Ungathi hayi aba bantu bandirobha mna bandinike i-5 minutes. Uba abaphambi kwakho ufuna banikwe i-5 minutes nawe sakunika i-5 minutes. Kanti sifuna udila nomuntu simfake estudio simpake hayi sitsho kasihleli sodwa sithi hayi kodwa hayi sizamile apha ayizolunga lento ayizolunga yebo. Kwenze kanjani between you no Andile Siko? Kwenze kanjani? Wabaleka? Kwenze kanjani? Ubluko zakugcola umoya. I-question yakho iyandibhida ngoba ubuza usazi. Ubuza uveni ndifuna wabaleka. Why ungathi? Abantu abaninzi bathi wabaleka. Ngotsho abantu. No, uAndile Siko zange ndimbaleke. Into sasiyenza no Andile Siko ndandizame ukuyenza professional. Because ndamema ibhodi yamanqindi yalapha e-Eastern Cape uba iyogada la match. Singayenza siyenza ubuchomi but inqindi ekugqibeleni ngumlo. Funeka i-professionals. That's why kwakhona i-ambulance pha nentontoni. Ngoba into edibene umdlalo odibene nento engathi yalwa
omnye angaphele bethe kabuhlungu omnye abuyise kabuhlungu niphele nixhimfana. Laa nto ke ndayenza professionally yanee-judges yano-referee yanamaxesha abekiweyo ngoba ifight yaphandle ngeke uyilwe kumnyama. Naseholweni mos kumaholo wefight kubakho izibane. So laa nto yayiselwandle ebusuku phaa kwakuba mnyama kushiyeka istage sodwa esikuphekutshayo kuphefonywa kuso. Indawo yeringi kwakufanele uba ngofo funeka biyavalwa. Ndimlindile uSiko emanqindini ndihleli nee-officials ze-boxing zase-Eastern Cape ezazibhatelwe ezinye zazo for uzo-officiator imatch. Ngothi wafika uSiko wathi uyaleqa ke siyamazi mos ubuSiko yingcibi. Wathi kunabakhwetha abaleqa eGqunuphi wemka wabetha u3 wabetha u4 wabetha u5 phofu ngofo sathi official hayi sicela ukhululeka noko asisaqonda uba ifight yaqhuba ngoku. 4:30 baqoqa into zabo bapakisha bahamba. 5:30 to 6 wafika uSiko ezisithi uze fighting. Ngubani ozo-refla ifight? Amanqindi no-refli. Ngubani ozawujaja ifight? Akho mntu uzawujaja fight. Saphela sisithini? Simxelele uba ifight ichithiwe. Eyoba ndabaleka ngeke ndibize fight ndibaleke. Andilorhasharhasha. Yena nothi nguye ibhuluku ezagcwala umoya waqonda mangalinde kube mnyama. Azosizelwa. Ingathi izawudinga uSiko lebaziphendulela. I don't think there's much I can really get to say. But uSiko abakhwayazi bayadingeka azochaza bayithini into. Kodwa ke masibe siyadelva kule nto yakho noBig Zulu ithini into. Ibhuluku ezigcwala umoya kungabi? Hayi unkabi ungxamile. Ndithi sungxama Nkabi andiqonda ungxama kwakho. Ungxamile unkabi ndithi sungxama. Ndiza kunika idate ngokwami kodwa idate sendiyibekile ke. Unkabi sawula ngoDisemba. Yo, kukude. Kula Beach Festival. uDisemba lapho. Ndibona uba usafuna uzilungiselela because iinkabi fit uready le. Hayi ke asixoxe. Safuna ujimini. Eyobufithi benkabi. Kodwa kanti inoyingxamele Nkabi yalazi. Yo akakhulu. That's why yalazi ndibukela ifight izalo ndabona uba Inkabi ngabhidisa. So funeka ube ready kakhulu ungenzela abantu wenzele wena. That's amazing, man. I feel like it's been a great episode, ne? Been a great but one, for man. sure, we have to have a part 2. I'll still put it up, but there's so much more for us to touch on and delve into. Ne? So we thank you so much for it, Lashalako. You know, we can't wait to see more. We can't wait for the fight, for sure. Yeah, man. Nali esalenhlungu makwethini awuthi bhute kwekweni